Assalamu'alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama saya amiiin. Semoga Anda sehat, saya pun sehat. Semoga Anda bahagia, saya pun bahagia. Semoga yang menonton video ini dalam keadaan sehat, walafiat. Adapun yang sakit, semoga penyakitnya diangkat oleh Allah SWT dan diberikan kesehatan, diberikan kelancaran, dan dimudahkan dalam melakukan aktivitas. Amin. Hari ini saya mau makan edisi ngirit. Ada nasi, ada dagingnya, Indomie goreng, sawi, dan telur. Tak lupa juga ada minuman segarnya. Seperti biasa, sebelum kita makan, kita berdoa dulu ya saudaraku. Jangan lupa kalian ambil makanan juga ya saudaraku. Kita makan bersama-sama. Mari kita makan. Jangan ditiru ya bosku. Ini porsinya tukang kuli macul, karena kebanyakan karbohidratnya bosku. Terima kasih buat saudaraku yang sudah dukung channel saya. Saya doakan semoga dapat keberkahan, dilancarkan rezekinya, amin. Dan buat saudaraku yang belum dukung channel saya, silahkan like, komen, subscribe, dan juga nyalakan notifikasi loncengnya supaya channel ini berkembang. Saya doakan buat saudaraku semua, semoga diberikan kelancaran, diberikan keberkahan, diberikan kemudahan dalam melakukan aktivitas, amin.
Alhamdulillah.